Hril fie mal a me, vawituk chu sermon bek bek kan hril naw mei ni. Ei thupui taka vawituk chu Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 7-na khan a, chang 1-a inthoka chang 7 kha, a chin kha ti mei ta. Lai khan a kum inang zawng a, vawituk chu Pathien thu ngaithla ngei. Thupui: Maria Krista pieng thu. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 1-a inthoka chang 7 chen hang tiem ka tih. Chun chuong lai chun hieng hi a na, Kaisar Augusta-in khawvel ram po po hming ziek dingin thu a pek a. Chu chu Suria rama Kurini bawrhsap a ni lai census hmasa tak chu a nih. Chuongchun mi po po chu an hming ziek dingin anni khuo singa an fe a. Chun Joseph khom David sunghai le a thla a ni leiin, Galili rama Nazareth khuoa inthoka Judai rama David khawpui Bethlehem an tia chun a fe ta a. Mari a nuhmei khuol naupuon inhla tak pum le chun an hming ziek dingin. Chun hieng hin a, chutaka an um lai chun a nau nei chu a hung hun ta a. Chun a nau lutir naupasal a nei a. Chun naute puonin a tuom a, khuolpuka an ta dingin hmun a um naw leiin, ran bu pekna thlenga an zaltir a. Lalpan thu thieng hi malsawm pek raw se. Khuolpuka, ziek hmasaka khan khuolpuka an inleng ve naw lei tia. Hi tin chu, khuolpuka an ta dingin hmun a um ve naw lei, ran bu pekna thlenga an inzal. Khuolpuka an ta dingin hmun a um naw tlat pui chu, zal remna a inzal pui kha chu thil tul ta hrim hrim a ni maw. Nau a pieng ta laklaw si a. Khuolpuk ei ti reng reng hi vawisun ei ni, Hmar ṭawng nekin ṭawng dang hi ei hmang ta lem a. Hotel ti hi ei hmang deu vawng ta. Khawpui reng reng, eini khuo neka lien deu met khawlai um a ni hai hi chu hotel a um deu vawng a. Mikhuol leng lak riekna, fakna, tlungna, mi sumdawngna ina an hmang a ni hotel hi. Ana ti hi lai takin khawvel Kaisar Augusta-in census hi chu ni kha nia hming ziek ding mani khuo senga order khau taka thaw lai hai khawm hi Pathien thil tum a tlung theina ding a ni tlat. Lal Isu Krista kha misuolhai suol intlan ding a ni lei khan misuol laia hming ziek a ngai ve tlat. Iengtin am, misuol ni si, misuol lai hming an ziek lut si naw tin, misuol ai aw zawk a ta. Pathien thil tum chun kha, hi va zawlnei lekhabuan, ama chu misuolhai lai tiem sang a tih, Pathien ropui raw se. Khawvel misuolhai po po hming ziek lai khan, Lal Isu chu mi po po misuol ai aw a, misuolhai sandamtu ding a ni lei khan, misuol khawvel hming ziek lai tak khan, census-a lut hman charin Lal Isu Krista chu Bethlehem hming zieka khan hung pieng hman ve char. Pathien ropui raw se. Na chu kha lai khan khuolpuk hotel-a khan mihriem an tam taluo lei khan khuolpuk a lo full vawng a. Hotel a lo full vawng a. Ana chu Isu a hung pieng hun ta si a. Khuolpuk tuol laia um a ni el thei a nih. Hotel tuol laia um a ni el thei a nih. Ran in kuo kha, ran bu pekna thlenga a ruokna na khan Lal Isu'n a piengtir a. Lal Isu kha a pieng tum tho tho si a maw, Pathien remruot a. Chu chu ni. Khuolpuka reng reng hai chu mi um sawngna a ni a. An dit tawk an tlung a, an suok a, mi dang an lut nawk a kha. Vawisun hin eini khawm hi, hi mihriem hringnun a ṭha le a ṭha naw tlung insawk zing hi khuolpuka kuo hin Lal Isu piengna ding chun vawisun ni hin a mi phut ve tlat el si a. Chawhma a ṭha ti ta, chawhnung a suol nawk a. Hi khuolpuk hin Lal Isu a um pha pha chu mi ṭha lo, Khuolbuka khawma tlung pha pha chu mi ṭhain an pieng bawk a, maw? Mi chapo khuolbuka a pieng pha pha khawm mi ṭhain an inher suok a. Hming se em em a lo um ta hlak hai khuolbuka khawm Lal Isu a pieng pha pha chu mi po po hmu ṭhat a hlaw hlak a nih. Nazareth khuo thil ṭha suok ngai naw, khawvelin an lo ti. Nazareth Isu, Nazareth Isu, khuo Isu Krista hung sei leina. Nathanael le Philip an inbiek khan. Nathanael ngaidan, Nazareth khuo thil ṭha suok thei ding am a nih? Nazareth khuo saw naw, Messia Krista kha um a nih. Nazareth khuo thil ṭha suok hlak ding am a nih? Ana chu Nazareth khuo Isu Krista hei pieng chun, Nazareth khuo thil ṭha suok ngai lo misuol khuo khawm, khawvela khawpui tam tak neka hmingthang a ni la nih. Isu piengna hmun hmun le Isu umna hmun khu hi aw, khawvela khaw mawi le hmingthang a ni la. Misuol ieng anga zu he le mi khawtlang tuithlar a khawm, Lal Isu taka hun hmun a chang pha pha chu mihai ngai le mi ditsak an hlaw chu a nih. Amen. Vawisun hin a poimaw tak chu, eini hringnun khuolbuka hin vawisun ni hin Lal Isu Krista hi hmun a chang a. Ei inchangtir phal si naw chun hi laia khuolbuk vengtupa kha aw, dim thei bik naw mei. Khuolbuk vengtupa khawm kha ka ngaituo naw ni lam. Aw, mitin Adam thlahai po po thina leia, suol leia thina laka mi sansuoktu dinga hung pieng. Kha khuolbuk vengtu khawm kha khuolbuk chunga nana chu thu a nei a na. Ama sandamtu ding ni sien chu um hmasahai kha a nawk a vel ding a na, a hnawt dawk ding a na. A hriet naw leiin, samin ram in tieng a zuk tir el chu. Ti vel ka ngaituo. Eini khawm a ni vawisuna Lal Isu Krista khu hi chatuon hringna mi siem pektu a ni el bakah, khawvel ei dam lai ni khawma lungngaina le beidongna ei la tuok seng ding a na. Pathien nau ni inla, Pathien nau naw ni inla, khawvela nana inti delin rinumna hi ei insem tlang a na. A vela hung inhema intuok sawk sawk hai thaw na. Chu pha pha poimaw tak chu. Natna khirkhan mi'n an hei poi pha pha chu. Khu laia doctor an ti pa nekin Lalpa kha ei ring zo chu ni. Vawisun hin a thilthawtheizie le an lalna thuneizie hi mi'n an hriet pha pha chu zaw. Anni a lo um hmasahai khu hi an hnawt dawk ngam a, an nawk out ngam a. Vawisun hin le, Christmas hma kha chu ieng ieng amanih tam tak lai hin ngaituo mei. Ni khata Isu voi khat khawm hi taka an lal naw chang khawm tam a. Ana chu vawisun ruok hin chu ngaituo ei tiu. Hi pa khuolbuk vengtuin Lal Isu'n lalna le ropuina a hmu phak naw leiin ran in tieng a tir ta. Ran in tieng a tir lei khan ran thleng a pieng a nih. A ropuina a hlutna tak kha hi sien la, a va tir phal awm naw de aw, maw. Tina mi hei hril ke naupanghai ngai naw tawng ding ding maw. Liendohai unau tina mi kha ei hril hlak, naupanghai kha. Liendohai unau an tina mi hriet hlak po kha ban duk thak chu. Hmarhai chu Liendohai unau ti vel, Surhai tina mi ti vel a che hriet sawng san hi lei chu. Liendohai khan tin naw. Anni chu khawte dema um an na. An khaw khel takin khawpui pakhat a um a. An hal lalpa khawm chu Lersi an ta. A hausa em em a nih. Liendohai khuo khan Harsatna ieng ieng am, bu an nei naw chang, tangka an nei naw chang, fak ding an nei naw chang, an va fe, lersi mi ṭha em em lal hausa pa kuoma khan fak ding an va hni, a lo pek. Thil an va hni chang chun va ṭha thei an ti naw. Pu, kan ina, kan khuoa la hung inzin ve rawh. Kan khuoa i hung inzin pha pha chu chu, ar kan lo that ding che, kan vawk kan lo that ding, chuong ang khang ang kan lo pek ve ding che. Ṭha deu deu khan lersi lien deuhai an khaw rala, lalpa kuoma khan. A tangka le a buhai an beisei chang, an fe chang, chuong chun an va ti hlak an ti chu. Ama chu lalpa chu, hi khuohai hi an lungril a fing. Mi ṭha tak tak am a ning, ka nei lai chauha ka lalṭhungpha hma bula ṭha am an ni ding, mi lungril tlung, mi lungril ṭha an ni le ni naw, la fing ka ti a. Aw, ka la hung ngei ngei ding a nih, ka hung ni ding ka hril thei naw. Ka la hung ngei ngei ding, in khuo hi mi ieng ang am in nih. Chu pha pha chun in mi lo lawm am, ka la hung ding a nih. Hung rawh ti la aw, ka la hung ding naw, ka la hung ding naw, a ti pek a. Khat chu le, zan tiengin thim tawk, thim buk khan, lien deuhai khuo kha a va fe an ti. Man sapui a ṭek a, ṭek a kha pai a, sakawr ṭha naw, ṭha naw, tar lem an siem a, an sir a, fung rawl le kawngkawi, tlungin zakkaw ṭha naw le, in ina ka hung tlung thei ding am a ta, tar ṭawng a hmang a. An khuo kawtkhar tin khan an hei a va dak chu, a ti ta nung ta reng reng naw ti chu. Hi laia lalpa kha sawm ta lo hai maw. Tangka hau em em, bu inhnik em em nei pa kha sawm ta lo hai a. Tar kawngkawi lema, thuomhnaw sie hai a hak a, man sapui ṭek le, fung rawl le, thim butin mi in tina va lut chu, a ti ta um ta naw ring. Tulai chu kan harsa, mikhuol kan nei thei naw ding, mikhuol kan dit naw lo ta, an lo tir dawk zung zung a nih. A ti ta um ta le. A lal, an lalna, a lal dawkan a khan an ṭha thei rei maw. A tawpa chu, tlungna ding hre loin an vak, an vak a, lien deuhai unau in a va pal fuk a. In ina ka hung tlung thei ding ang ti chu, lien deuhai unau, u hung tlung rawh, hung tlung rawh. Ana min ta fak ding iengkhawm kan nei naw. Kan inkawl nu khu a pitar nu khu khun aw, a bal tu ding, a hnar a at bawngna khu hi a mi pek a, kan unauin kan sawng a, hi tlawmte kan fak ding a nih. An ta, he he, in nei ang ang chei fak ding a nih ti lai khan. Ama chun a lal bu fun inhnik, sa le bu inhnik a man sapui ṭek dur sunga khan a lo se zing a nih. Khang khan thi in thin hnuoia khan an hang fak a. Ei tina mi hril dan men chun lien deu chu a var ta, kan mikhuol pa khawm naw rawi a tih, ka sang khawm naw rawi a tih, ti lo ka ngaituo a. Ama chun a tak hiengin a hmit nawk a, a sang a pek a, a hawng ka hiengin a khekin a lik hlak a nih ti a. Var a var an na. Chuonga thaw khawm chu an fak khawp ta naw tho tho, a tlang a sang tui sien kha a lan tlaw bawk. U, ka la dusa ti khawm bawi ei nei ta naw ni ta, a hei ṭap naw a. Ama sang kha, a sang khang a ṭap lai khan, putar lemin sirpa lersi mi hausa tawntaw, bu le sa hnik a hnik pai zing pa, he, lien deu, nangni bu ei fak zo an ta maw, hi ka bu hang fa ve ngei ti aw ta. A man sapui ṭek der dura, a lal bu le sa inhnik tak a lo pai khawm kei dawk an thim hnuoi nei fak chu. Lien deu a sangpa tui sien kha inhawi a ti ta la, du ta la. U, ei venghaiin, ei khawkhela, pu lersi bu le sa hnik an hril. Ka hieng ang bak hi ni naw ni maw, an ti khan. Hi laia lersi kan nui kuk kuk e. Ehe, ka hming in lo hriet hlak maw? In venghaiin Fuler Siamlo ti chu kei ku hi ka nih. Ka lal dawkan an hung a, pawisahai, buhai an mi hung hni a, kan venga hung inzin ve rawh, chuong ang khang ang lo pêng kan che, ar kan lo that ding che, vawk kan lo that ding che, chuong ang puon ṭha kan lo pêk ding che an ta. Mi ieng ang reng am in ni in khuo hi ka ti a. Hi in thim hnungin ka hung a, pakhat khawm bu ka bu le ka tangka ka i pêkhai, hung tlung rawh mi ti hlakhai kha, min tlungtir nuom ta lohai. Nangni chau hin min tlungtir na. Tuta inthok chu nangni chu bu in nei naw zatin, pawisa in nei naw zatin ka kuoma hung hlak ro. Retheina puon kan bil lai khawma min tlungtir nuom in na. In mamaw taphawt ka pêk ding che. Ti ang ngai khan Siel dam a pui suo a. An khuo le venghai fak ding dawn ding nei nan a fe ve chu le. He, khai nangni ruok hi in ṭawng angin ni. Ka lal dawkan in hung a, kan veng i hung pha pha te chuong ang khang angin ta. Zan khat lai khan funghrawl ka thun a, zakusi ka hung hak a, mangsa ṭik ka hung pai a, pakhat khawma min tlungtir nuom in um naw a. Liendohai unau iengkhawm nei lo chauin an min tlungtir a nih. Anni chau naw ta naw, anni chau ta dingin ka tik ka suktlai ding an ta. Hmangaina nei lo in ni nangni, mi ṭha hur chau in ni. A ta lo hal tawh. Pu, zan khat laia khanga hung khan nang i lo ni maw an ta. An hmai an hup in an ti. Vawisun hin a, vawisuna naute Isu Krista ei lawmpa hi chatuon roreltu ding a la na. Lal ropui a na. Hnuoi le van le ei hmu thei po po hi ama kutsuok ama siem a nih. Pathien ropui raw se. Vawisuna naute a hung pieng a, ran thlenga hung zal lai khawma, lal a ni buru, ka thai chun inzapui naw mei ni a. Vawisuna ama inpak pei ta lohai, ama ta dinga tha pe pei ta lo, hun pe pei ta lohai hin, iengtik ni am a nen mi la lang hnar den leiin. Eini hi lai, ei lungril, khuolbuk, sawt naw te a ṭha dit hlak. Sawt naw te a ṭha naw dit nawk hlak. Hi khuolbuk mei mei a tlung in a nuom phawt an chun. Hi taka lo um hmasahai ku hi sie dawk ei ta. Vawisunin Lal Isu hi ei lal tak tak dingin lo thlang fel ei ta. Lo chil ei tiu. Iengtik am a nih. Ama chu ei ṭhuoitu ding a nih, angel veng khawpui hung ni naw. Hlimin a mi lan tlun ding a nih, hla siemtu'n a ti angin. Ama chatuon ro a la rel ding a na. Vawisunin ran thlenga zalpa hi Hebrai zieka chu chu. Ei bawsietna suol po po leia ei suol man bat a tlak zo khun. Pa changtienga mi chum pek a, Pa changtieng hin mi hrilpuitu ding vana hin ringumin ei ta dingin a um a nih. Pathien ropui raw se. Ama khin a hung nawk ding a na maw. Vawisuna inzapuituhai sira la hnawl ding a na. Lal dinga lo dit nawhai a la hnawl ding a na. Chu chu hre zuk takin ei thei tawpin vawisunin ei khuolbuk mawl ku hin ta a beisei. Einin lalin pawng naw la an lal pangngai an lal seng tho an leiin a lal nina hmu thiem thiem han sawr ei ta. Hi laia Lersi lalpa man an puon ṭiek le thuomhnaw ṭha naw le hung inbil a, an lo hmu buoi vong ang khan. Tlawm sien la, tlawm naw sien la, hmangaina nei a, bal hawng an nei sin khawmin ṭawmpui ngamhai kha a hnunga a hriet bik lar ang el khan. Vawisun a tlawm lai lo dittuhai ku hi a ropuina silfen Lalpan a mi lan siltir ding a na maw. Ang naw. Vawisun ni a tlawm lai hi a ropui a nih. Eini leia tlawm a, tlawm sia. Chuleiin Philippi bung 2 chang 5 ei en chun, Krista le intuok ding in chu, Krista lungril put vel ding. Hi lungril Krista Isua um kha nangni um raw se. Ama chu Pathien anga um zing chu tum lui tlat dingin a ngai naw a. Mihriemhai anga hung insiemin, suok angin an siem a, an ngaitlawm a, thi khawp a thu zawmin a hung um ta. Pathien ropui raw se. Nang le kei a mi sandam theina dingin aw, mihriem ni lo iengkim siemtupa, mihriemhai anga hung insiem a, ran thleng hung za, ran thisenhai pu pu, suol sukbona dinga an lo hmang hlak kha, ran thisenhai thlengtu ding a lo ni tak lei kha, ei suol thawifaitu ding, ran aiawtu ding le ran in a hung belna dinga Pathien remruot chauh a ni ti hre ngei ta. Thei tawpin inpumpein Lal chibai buk ei tiu ti kha vawituk ei thupui tak pakhat ni raw se. Lalpan a thu ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Pani pa nu ni tei chieng a, hei nungchang ṭha lai tieng pang hei kei en en. Biel dang dang han min hmu hai sien la, min chuk hai sien la ka nuom ngawt a. Lawmawm hai hla sak hai a ropui thei. Isu hmu chieng hai. Ei hla sak hmasa kha, ṭhalai dam kei khawm ka lo ṭhuoi hun lai zel dam kan lo sak hlak a. A ri khawm hriet ka lo sak ta ngai lo reng reng ka na. Intlan ka ni china, sandamtu hming chin la ka nuom hei tai na. A thu ka insuk chet chet a aw. Lal Isu hmu chieng hai hin ti chu aw. Lal Isu inpak naw ti chu chang thlang dang chun nei pek naw. Hei ni vawisun tam tak hai Lal Isu hei hmu a. Sawt naw tia, sandamtu hming inpak nekin la hang pek deu zeu zeu dam ei hei thlang a maw. Khawvel nawmchenna porche, Pathien ina tling lo, lang thim sa zau sa hei beisei el dam, a la pawt dam. Intlan ni an, Pathien Thlarauin an hriettir a, inthawk chu intlan ka ni ka hriet china. Sandamtu hming chu inpak ka nuom. Isu hmu chieng hai hin chu an maksan phal ta ngai naw reng reng a nih. Pathien thu zing tienga ei thupui chang 7 chen ei tiem kha. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 7 chen kha zing tieng khan ei tiem a. Chang 8 a kan ṭan nawk ei ta. Bung 2 thu hi chu vawizan bu suo tum ei ti e. Vawizan ka thupui tum tak chu chang 8-na. Berampu, beram vengtuhai, zana beram venghai chanchin hi inchik ding ṭhan ka hriet khawp el a. Nang te mi ni. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 8-a. Chu rama bawk chun beram vengtuhai an um a. Zana an beramhai an veng a, khuola an riek nghak a. Chun ngai ta, Lalpa vantirko pakhat an kuoma hung ngir a. Lalpa ropuinain an vel chu a hung sun var a, chuongchun an ṭi ta em em a. Chun vantirko chun an kuoma, Ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawmum em em kan hung inthun cheu a nih. Vawisun in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chun hi hi in ta dingin inchikna ning a tih. Naute puona tuom, ran bu pekna thlenga zal hmung in tih. A chieng fak fak ngei maw, inhmang dan a ni naw. Naute puona tuom, ran bu pekna thlenga zal hmung in tih a ta. Chun kar loin vantirko kuoma chun vana mihai mipui an hung um ta huk el a, Pathien an inpak a. A chungnung taka khin Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga inremna, hnuoi chunga inremna le mihriemhai kuoma ditsakna um raw se, an ti a. Chun hieng hi a na, vantirkohai chun van tieng an fesan phing le beram vengtuhai chun, tuhin Bethlehem khuo chenin fe ngei ta. Lalpan thu a mi hril hung tlung chu en ei tiu, an inti a. Chuongchun inhmaw deuin an fe a, Mari le Joseph le ran bu pekna thlenga naute zal chu an va hmu a. Chun an hmu chun naute chanchin thu vantirkoin a hril kha an hril vel a. Chun a hre taphawt chun beram vengtuhai thuhril chu mak an ti hle a. Mari ruok chun thu po po chu a lungrila a ngaituo a, a vawng zing a. Chun beram vengtuhai chun vantirko hril ang ngeia iengkim an hmu a, an hriet leiin Pathien chawimawi le inpak pei pumin an kir nawk ta. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Amen. Hnuoi berampu. Beram ngaisak em em hai chanchin. Vawisun hin ei khawlai lai mani khawm, bawngpu, kelpu, berampu tam tak ei um. Zana mani ranhai buoipuia veng lui lui hi chu vang tak ei maw. Hi berampuhai hi chu, hnuoi berampu ni ei si. Beram, mi naran neka beram ngaisak chu an che. Chun chu rama ruok chun beram vengtuhai an um a. Zana an beramhai an veng a, phula an riek a. Mani ranhai inbuoia, zan thim thang hnuoi le khawm beramhai veng a, phul lai kher kher la ti nawk an chu. Ram thel le hmun inhawi khawm la ni nawk lo a. Lal Isu beramhai ngaisak, Edena inthoka hmelma Setanin indoina le hmangaina ṭhang ṭhak loa a mi lo hlem a. Thi dinga, ei thi dan ding ruok hmelma Setanin a lo ngaituo ta hnung khawma, ama chun a mihriem siemhai, a beramhai ei dam thei nawkna ding le a chapuon ropuina ei chang thei nawkna dinga, hringna mi pe dinga beram ngaisaka hung ding pa chun, hi beram ngaisakhai ding chun ama lungril intuokpui kha ni na he. Lal Isu beramhai ta dinga hringna pe ding hung ding ngei chanchin chu, hnuoia beram ngaisak ve, hring ran ngaisakhai kuoma chun vantirkohai an zu hril bik a, hril tlak an kawl a chun. Lalpa ropuina an vela duk sum var phut a, ti em em a nung lai, ti naw ro, ti naw ro. Mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum em em in kuoma kan hung tlung che a nih. Vawisun kun in ta dingin Davida khuo sandamtu a pek ta, Lal Krista. A va sie kim kawng te aw, Pathien ropui raw se. Zawlnei tam takhaiin khawvel sandamtu Lal a hung pieng ding Isu Krista. Isai bung 9 chang 6 khan ei en lem chun chu Pathien Thlarau Thienghlimin ama kuoma khan a hung pieng el ding ni awm tak khan a lo hei inhriettir a, a hming ding khawm a lo hril zuk zuk a nih. Thuhriltu pakhatin a hril lem chun chu, aman zawlnei Isai kha a kuoma Pathien Thlarau mi puong a, a zing ila hung pieng ding a sawn a, nau puon puok le lo inchan a tina a awm khawp. A hming ni khawm a hming a chun mak a, remruottu, Pathien hrat, chatuon Pa, remna Lal an ti ding a nih. Lo hril lo, a na, ama thi hnung daiin BC kum 700 vel ral hnunga Lal Isu Krista kha hi va zawlneihaiin a hming chena an lo puong tum kha, berampuhai kuoma a pieng ta, a ding a nih tia hi laia Thuthlung Hlui an hril kha, berampuhai kuoma, i dan am a nih, civil ṭawngin, fie keng kungin, vawisun khun in ta dingin Davida khuo sandamtu a pieng ta. Mihriemhai sandam dinga Messia Lal hung pieng ding an hril kha. Bethlehem ti tihai dam, lekhabu tam tak an ziekna chun chu, zawlneihai Isu hung pieng ding an hei hril kha. Nunghak tak tak chun ka phing hung hmang sien. Pathienin Israel Lal hung pieng ding chu kei ka sung hung haw sien ka, kei hung hmang sien ti beiseiin, lal nau tam takhai chun Lal hung pieng ding chu thei tawpin an lo insuk thienghlim a, pai an lo tum a nih. Ana, Pathien mi thienghlim piengna dingin hi laia mi nuhmei huol, Mari nunghak thienghlim. Buai ṭawng lo, dai inkara mi maw, mi hriet suok lo. Lalpan a hung hmang tlat. Thil ta ding a nih. Lal hung pieng ding chun lal sungkuo hung naw ning ti an ngai ding lai khan maw. A hnama ding chun lal sungkuo chu ni Juda lal. Joseph khom Juda, Mari khom Juda, Juda le Juda kar. Ana chu mi hriet suok lo. Lai kara hung thaw. A hung pieng kha. Hi lai beram ngaisak em em a, ram hnuoia phula ti khai kuoma kha. Fie em emin vantirkohai kuom. Vawisun in ta dingin Davida khuo sandamtu a pieng, Lal Krista. In ta dingin in ta ding. Naute puona tuom, ran bu pekna thlenga zal hmu. Ama hieng lo, ama berampuhai kuoma chena, vantirkohaiin Lal Isu pieng hriet buoina ding um der an suk hril a ni ieng am ni chu. Beram an ngaisak em an naw. An ngaituo le an invuina zawng tak a ni lei khan aw. An hriet chak zawng tak kha chieng em em in an. Ei zanin ka ngaituo ko ram rama. Eini berampu, nuhmei department berampu, thalai department berampu, naupang department berampu, local tieng thuoitu berampuhai. Zan hun le sun huna, ieng hi beram inkhawkpui hlak a, ieng huna beram ei veng hlak a. Ei ram hei en chun chu e. Berampu tam tak lem hi chu. An beramhai lem pa. Sina taima ṭawk ṭawk ei um lem pa tlang. Luka bung 15 khan ei en lem chun, beramin hmang a pu na va hmu kha. A pu chun a va pawm a, a ding ko a pu ta. A fepui a. Vawisun chu ei ram kohran chu ei en a. Beramhai mani puhai pu ta. Dong. Thela gari a ngawa. Inpak fawm hi ei tam an ta. Chu naw chun chu. Harsatna huna beram ngaisak pei lo. An hawina hmuna ka hming dawk sien mi chawimawi hai sien ama mama mi ti sien ti kha a. Vantieng ri puong pekna tlak hin kohranhai ngaisak am aw, ti la mi ngaituo hi. Hi berampuhai chu vantieng ri hre hmasa tlak an ni hrim hrim a nih. Zana an beramhai an veng a, phula an ri nga. Pathien ropui raw se. Hi hi ni, kohran beram ngaisak, harsatna hmuna, ka kohran sunga dam naw um a. Ṭhenkhat chu mani pocket tieng phaina dinga chu na suksel tlat harsatna hmuna. Ana chu chu, an ruoi ṭhe ni amanih, dan anga nuhmei amanih an nei ni le an that ni a chu chu chu. Van lang nuom vieu, beram pui. Huai sung chun damnaw a, damdawi bang ding khawm nei lo, hin lut tuin inbawk nawk nawk a. A fe chun seng a ngai ding a na. Khaw ti mani a poimaw le program siem tum vieu. Harsatna huna beramhai inthlada ngaisak loa suolmang siem hmang. Ei ram ei tam deu. Beram ngaisakna kohran. Kohran ku yo. Kohran an hring a. Beramhai, beramhai ni le a pu ni le vantieng rawl hangin kohran hlim le mi hnar an kai zak zak. Khan en ti so len kohran. Ka lungrila um bek bek hai. Department tin beram pu, beram ngaisak kohran ni ngei ti. Nuhmei department khawm maw. Ka chunga Lalpan mawphurna na a ti khaw. Ka duty na ding le ka enkawlna ding na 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 ti khaw. Lalram a damna ding a ni phawt chun ka insung chu ni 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 raw se ti ngam khawpin harsatna hmuna beramhai harsatna phula ring. Ring hang a mei ti. Ieng department men khawm. Sawt naw. Chuhai kohran chun chau. Chuhai kohran chu tulai kan ti lai khawma. Lalpa Thlarau ni umpui um zie hei. Vantieng ri rawl hriet. Sangpui aw, muongna um an ei ram che na. Tangka sumin mi a suklawm naw. In le lo ṭhain a mi suklawm naw. Pathien Lal Isu Krista umna sung, sung khu insung hlim chun ni la ni. Pathien ropui raw se. Kar hmasak laia ka thuhrilna ka hril sung kha ṭha ka ti thei. Vawisuna ei lawmpa Lal Isu Krista entirna. Pathienin Lal Isu Krista ei hnena famkim ding, ei vanram lampui ding, ei ralthuom famkim ding, Lal Isu Krista mi pek hmain Israelhai kuoma a entirna a lem a lo pek a, Pathien bawng maw. A sunga khan Isu entirna bawng a nih. Aron hmawlin der. Isu Krista chatuon thiempu inthawi a char hring ding zie kha. Israel laia thiempu lai po po a thiempu hring. Aron hmawlin der. Chatuon thiempu Krista entirna. Mana thukruk ei ti a. Mi tin ta dinga van bei thukruk, van mana thukruk Isu Krista entirna vawng. Khang po po, a sunga sei kha Krista hlim thlam. Kha Pathien bawm kha, Pathien thu ang taka, ring zo taka Israelhaiin an hmang chu. An hmangna hmun hmuna khu khan, kha Pathien bawm zar khan Israelin hnena an chang el a nih, Pathien ropui raw se. Jeriko bawm le silaia suksiet zo lo ding khawm, Pathien bawm mani ṭhuoitir a, Pathien thu ang taka to ṭawk ṭawk a, ni sari nei hel chin chu. A chim rum rum iem a na. Isu Krista thilthawthei entirna ni tak a nih. Jordan lui a kuong bit a luong pur pur lai khawm Pathien bawm thiempuhai mipui hmaa an hei zawn a. Jordan lui a kuong bit lai khawm an sirna chen chen a kang tuk tuk a, kuong liem lai tak Tuiruong kuong liem lai ang kha chu ngaituo unla. Hieng lai fena na khu kha, kawtthler ang khu khan an phel el a. Kha Pathien bawm hma chu Jordan tuilien khawm a ṭhang zo naw. Obed Edom ina thla thum char a um khawma, Obed Edom chu Pathienin nasa takin mal a sawm a, hung hausa ta. Pathien ropui raw se. A entirna a hlimthla mi'n an kawl hmana chuong tawp chun an hratpui le an ta dinga malsawmna intluntu ni chun. Vawisuna a tak Isu Krista pui, a taka insunga mani insung, mani lungril khul buka, la luta, la la pawmtu insung chu an danglam ding a nih ti a chieng sa ni tawp. Amen. Vawisuna inthawkin, nakie tai che rai ngaithlak a khan, Lal Isu Krista hi vawisun hin ei nei insiengthar tir nawk hram hram ei tiu, khawvel thil dang dang ieng ieng amani ei lungrila a bit ei lo sie hai kha, khanghai po po khan nun himna le innuina mi ṭhuoi lut nawk. Khanghai po po nekin thaw ro. Israelhai thaw ro, Gilgal-a fe ngei ta, ram hin din thar nawk ei ta. Ei Pathien bawm, Saula dam lai khawma ngaisak hlaw ta lo kha, thaw ro hang la nawk ei ti man tieng khan. Vawisuna ei Christmas-a inthawkin mi tam takin sira ei lo hnawl ta. Lal Isu Krista hi ei na thei tawpin la thar nawk ei ta. Ei hne nawhai min hne tir ta. Ei thlamuong zo nawna khan thlamuongna lampui a mi siem pek ding a. Lal Isu hmu chienghai reng reng hin chu aw, an inthla thei ngai. Anni khawm hi aw, an tieng ngei khan vantirkoin kha thu a hril, a hril mawl mawl lai zing khan van mipui an tam a, tam tieng seng lo kha, hla pawl le khan an hung thla nawk a, hi zan inhawi dan ding hi chu hang ṭhang vel na tin hawk chu ngei maw. Vantirkoin thu a hril mawl mawl lai khan, vana mipui tam a tam a hla pawl an hung thup a, hla pawl an hei sak nawk a. A chunghnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga ei lawm em mihriemhai kuoma remna thun leng raw se ta van hla pawl hung tlung nawk. Van hla pawl an hei ngaithlak zo char chu ni mana an thil hi thaw ro. Tuhin Bethlehem khuo chen chun va fe ngei ta. Lalpan ei kuoma thil a hrilhai va en ei tiu. Pathien thu an hriet kha a practical-in hmu suok nunpui an tum nghal a. Vawisun eini khawm Christmas laia Pathien thu ei ngaithlak le ei hriethai chu a practical-in khaw sawr tumin bei nghal ei. Bethlehem khuo chen an va fe che le, vantirko hril ang char khan iengkim Mari le Joseph kara naute pieng vantirkohai hril kha an va hmu, an va hlim de aw. An hlim a. Naute ieng thaw thei khawm lo ni sien la khawm, Isu hmel hmuhai kan hlim tlat el a nih. An sawmten beram puhai chu hlim le lawm takin an khuo tieng an kir nawk. Pathien ropui raw se. Eini khawm ei Christmas hmang hin ei sinthaw pangngai seng lampui kir nawk inla khawm, lungril hlim mi pe sien la. Aw, ei Christmas hmang ei buoipui lui lui pa kha, iengtik am a na mi ṭhuoi dingin, tawtawrawt le van boruok hin a la hung ding a na, nghak hla um em aw tiin ei fena neina, ei Christmas ei lawm pa, Isu Krista naute pieng kha, iengtik am a ni Lal hungin a mi ṭhuoi dingin la hung ding a nih ti kha hlimpuiin kir nawk inla nuom a um a nih aw. Ei hmang zo a, ei rek thup el kha. A khela sawr ei tum. Anni khom hi Berampu ei inpak a, an kuoma thuthlung kha a dikna en dingin an practical-in an fe tawp a. Tieng ngei khan vantirko hril ang chara taka an va hmu khan an hlim bek bek. Annin thil hril sawng reng reng hai khom kha mihai nan mak an tia an buoi seng a. Kha eini khom hi, he khai, vantieng ri hriet ei nuom chun, tuta inthawkin kohran buoipui ei tiu, kohran pui Lalpan a thisena an chawk, a beramhai a ngai. Hei tawpin harsatna huna khom kohran rimsikpui ngam ei tiu, harsatna phula riek khum ngam ei tiu. Vantieng rawl ei hriet zara, mihai ei vantieng rawl hriet hi la hung dampui ve raw hai se. Chu chu hre ruk ka ring. Dan pangngaia, Pathien thu ngaia, inkhat liem el kha chu, to bopui el kha chu tum naw ni. Ei thu hriethai a practical-in sawl tum ei tiu ti hi. Vawizan Pathien thu ei thei tawk ei hei hril raw se. Lalpan thei chang seng mal mi sawm pek raw se.